Talofa lava. Ia, malolo se fomunuia, malelangi mamani nei vai o le taiao. Pa i tele malmurungu le tātou atunu. Ia, whapenao na molmo mai le tātou proklame le nei taiao. Ia, le tali tununga, ia, wa ese fōwinga matanga o le nei taiao. Wa penao na vatu o tātou vale alofa le nei taiao e amatali tātou proklame. Ia se foi sa pele i le ainga. E fionga ia ngalu malemana le valasi. Ua vala au ia i lon tai. Mal tulanga lava lea e tau lava o na soa ai le tātou mahatanga. E mesi lantou ia o ia i foi le vala auto ia le atua. Ia mata i lava i tātou pokolami. Mesi uo mapa anga o le tātou wala leo. O ai lava ia ni wo mana paano na tina matutua ta matutua fai langi flawa ia vatu le tato proklame fai loa tutulanga piuna ia
ala na fa mua tuai ma mole tuai lo fanga ia le fionga ia ngalu mana le balas mai sai ia ole toi utai foi le ha ole ainga mai se le fai ona ngalo le tina ole ainga ia fili tafe no mau ia le nete mai maftanga ma e tono le a watu foi ia le nei foi ia se tala tatu wala leo e mon le atu foi de famesena ia te oe le tina fa no noa le tina ia fili tafe no mau froen le balas ia le tali tonunga o wo mapanga o mo tatu wala leo ia o tou sau tou a mulmuta i lava le tatu maftanga e mai se li tau ave me ina le nei fa mo le tatu tuisi ia fo i lava le vi inga i le tua le ngalo a fi a isiona mau upu lava le tusi uia e fa no no wai fa mafrifana ina i lato ma uia ma ona ma ti ngā le tui o leoti au Yesu fo i lato ia e sila mai lava Yesu o le tangi tu i le tamaloa i lona atali ai sau noa mai Yesu au o le tangi o to e le oti le tama o lo moe ia le talitonunga e whapena le malanga le ngala mana le malas au a tātou te popole o lo moe pe lava e whamana tu pe tātou pokalame upo le fionga le tua. Nāna tātou no nofo nei, ai le o so le lalo langi tātou. Ela fo le whamasi atua i tina whanau noa, ia man whanau whanau noa, ia angale leile tu. E ui ano leo fusia le lau mata, ua tu lolo fo i le olo pulmatangi, e ala i lana wala au. Ai aua tātou te whanau. E le ai se tasi e tali i le fina ngalo le tua. A o mai loa, tato mo. Ioi. Wa tuai na o mai. Tato mo. Le anga e leo se lalo langi le nei. E te tau na tato na nofai. A tato malamalama tu spaia. I leo o so le lalo langi o tu tato ti nofo le lalo langi nei. Ai o kakon kakare le lalo langi. Le ala le fa malusi au pea ma wat pe la to wat ua le maftanga ma tai to lua ye ma fa nau ma to songa fa pina au tato te loto vai vai na pa wa le ole au penga i tau vai kelisiano ole olo le fa tutua au ia ngan mana ia o tau nu wai upu ngana i po wai uia te oile tau sinanga lewa e pale i le faile na ia ma sito ainga ia fa manuia foi ma fa le tua i ainga lua ia mai se e ro tangi mai ala ona o le vala pa ile tu upo ale atu nu e masani e ua mutu wanu ma le ala le ala i tu inga ua tanunia i loi mata o le lofa male afu o le lofa ua tangi mai pea iala. Ma ua mata tu fo i le upeti mamanu o ua ni lia pule o tasinu. Oi oe le lo fai. Ua fai lava oe matui o le mata. Ia? A wala tato te pole. Malama na fetalai maisu. Nana utono no fo le lalolangi le na. Ai le o so le lalolangi oto. Tato fia la. Leo malanga ngal mana. Wa ya tu ngal mana. Ya sa fanga ili na malo. Dia na fitalai mai Yesu era na fiona ia. Tatu wole tatu pneumonia. Ya fa ma fana le tua fa na. E mai se o uma na tupu punga mai te ma ya ngal mana balas. Ya fa ma ya tu le tua. Fatu ya fata fo yalo ma lo lava fata fo yalo mafta mai fata mo to mafitau ya talo falava mafitau fatalo fatu ni vai ngol tato proclame se tu fine ya fipe se wala ma lo lava fipe se wala fatalo fat fo ya
la lau whatinga mre no whalo i le nei vaenga le tātou proklami. Rachel Folau, ia malo lava Rachel Folau, ia leanga solo, malo whatetele, whataro whatfo ia ta teo i loa, malo ta teo i loa nei vaenga le tātou proklami mai Amerika Samoa, te whataro whatu i la whionga ia vui, Josefa Craft. Ui, Josefa Craft, tai tele lava, pena whoi na muleto whanga ia vui Neru Craft, ia, i le nei vaenga le tātou proklami, ia le whionga i whatua, ia e moni whai umu Samuel mahalo, whaftai tele lava na mafta mai e whatua lali lei, e sine whatua lali lei, ia tātou maftanga o tau matou te lali lei, lungo le tātou pēo te whailangi, ni vele malu, whatalo whatu, ni vele malu le nei tai au, whatalo whatu fo ia te o tau lungo penga te whailangi, ia le whatua, ia mei a vito, o le astona isa walu sisi ngā fua i oi i Northside, so fiu wa ai kakare mo te hopangi, po whai whakau ngā pangi o, ia e whatalo whatu mei a vito, ia Salina, whatalo whatu ia Salina Siosi, lo se fua Salina Siosi, i le nei vahenga o le tātou proklami. Whatalo whatu ia o tineru, talo whalava la o whionga mulipola o tineru polonga, lo le soifunuia, ia la o whionga mulipola o tineru polonga, ia lo le whaafte tele mafta mai, evo lave, whatalo whatu evo lave nei vahenga o le tātou tai au. Whanuia atu le tua evo lave ia te oe, ma se foi ia isa ako la whaile. Ta alofa lava isa ako la whaile, sili ala sana, lo se fua manuia, sili ala sana, ne ngata fui lea, whata alofa fo ia le wau polo le waula lo te vale, lo whaaftai tele mafta mai, Mounts West, lo Mounts West, ia lo whaaftai tele lava, ma se foi ia ta alofa lava, ta teo iloa, ia lo, ia isa la whenga ruenga, ia so sisa, ia mei a mito la sori, whatarofa tu ia te utu malava, ma se foi tu loma tanu Marvin Swift, lo lava whaftai tele lava, le futa mai ia i le vai ngol tātou proklami. O le tulanga, o le tātou faso, o le watua, ia, le o ia i le tātou whari o tiu, i te tono Queensland, e matau tia whari o tiu, latu mua le tātou walo sila whaafonga malo sila mai moa i le tātou whani tiunu lea. Funga ilo wao, so se taimi lava. Pau lava lea le vaenga e tā ua ai le lato o unanga. Na te whaia mea sini moe. Tono Kusalani, Red Bank Plains, i Red Bank Plains, ia o nā, ai usi mana mai moa si vanga lea. Okay, Papa Shop. I said to Fatalier, Lewe Tono Tato, Ayo Quincelani, Ile, Pito No, or Red Bank Plain, Pole Tuatusi, Ole, Shop number 2A, 319, that's 321, I Red Bank Plain, Se Fale, Otiulu, Oka Okain, Leo Matua Ifa Mautuina, Le Telo Vaenga, Mole Mana Mia, I Masele Tuinga, Otifa on upon Ete Fina Ngalo Yang, Sumai. Aua lava ni ngari ate oe, le whale o tiuru rea, ale NK Papa Shop. Lea ua matua i ngā solo mai aile to telo le tātou tu, ai masi ho i alum whanau le tu, i so se to aina sky lava. Aua te pule, pau lava lea le vaenga, e mana o mia ai oe, na lo susu mai lava, wha sinoroa, po le atonu le staili, e te staili ai, se mātou whaia le whatu aina tausi, o le tau tu atu i le atunu. Sumai roa, tala mai ao, mātou te whaatali, ma au na mo oe le atunu pele, i so se vaenga, i le tato tu atu sile nā, i le shop number 2A, 319, that's 321. Sumai! And gay, if you're le tato, o tiuru.
o ne ngare atu e su mai loa tala mai ao la matu fa tali mo e mato o natu tautu atu e I so se vaenga e mena mia i matu au na Ia na tasi na wanga ta ua le tato fasoa lea wa iai le wha mama venga le tato I tonu Queensland to se sila foi le tau o whale o tiuru tonu Queensland ola kai limas fupo ila e te anga ia tu lava e pule lava oi ia le tua inga style pule lava pe wha vai pe wha ia e pawale mea e fai ma au na mo oe ia nei fo te mali o tato alo fana o tato se o mai lang o mai lang na yalom fana o tato o le ala vale tu ai ngas kai e tina na o te fai mo lo walo a bi se fo tanga matua e matua pa la vale tau lo winga o tato o ave tato tu pe saina e fai lo mai ai lo tato fai no tanga o tato tanga e ala foi na fie senga e lango le senga wa foi la to natura al tato natura o mai si ta fata tai ya mi on asena si ya tu le si ya tu le tato wo no winga e ya ile pa o pa nga ya tu fa ya le no va fa alongo le Turisi Samoa fa sa la mai no winga fa to suta le o te fa mana to a fa to se futa la e fa funga lo wa ya na pa o le ya te oi I luas fulu iwa tā lai vai walono winga. O nai iai besira pa u ngai ro kai lima se fulu rea ngai iai ia fa natu atu nei tatu o mai tatu pa si o mai tatu lango le si vai nga le Samoa o te fa manatu pe ma fa manatu pe ia ile solfa afio nga hoi Samoa lau kau le ai tangata lau amata na mau mai foli o tangata fu le sa kamino le kamino milo I kwa maoka ma kwa lawa o nai ai ngai Samoa le to se sila mal tangata lea se vai folinga ma le tangata la sa van mai le tele na su le te tono le su ene matanga ruengo le lo te mine ne le tangata nga hoi lea fa fo mai nei wo mai pa o mo tanto wala le tono tato ai al tato to fisa mo mata I tu le tu nga tangata lea au te tu la foi se vai ngo se potu se vai nga fo I o lo se manga ma se o tole anga ia tu ala I faltan malo aua e te tuua se avanoa aua te tuua se avanoa e te tala se fa malama pe vai titi fa pe leo fai atu o le te leo awala e fai tangata e pe ko ngam le to vai o anga mai e tangata hicha pipi le fe punga mai lunga mata fa leanga e nau le me ma wafua a ko se sia ye na oi pupula ia na fori tonu na ta sina vai ngan manatu ina ia a vatu fa tuang o tau ia la Samoa ma o tau fi malanga tu Samoa tau tu na aua te fa va se vai ngan fa malamo fa to e o ila ato tu u pele ato I fata ma lo tau au o le sefena vatu alo tala le se tasio se malanga tu Samoa o TV la makamaka ko TV si tina ve malanga tu nei no fore e vai a ko TV waru solo multi I me tangata la makamaka ia si ainga si mai tua ka kala fa malama lai tua na la makamaka ko si ainga mo o la waru solo multi se ia ko o ale tangata o ngala le la e o mal kemi tangata le tanoa e o mal temi nei na loka mai se full fata usanga la iai lava I to tonu o le to ese I tanu malala masalo wa limas fumo tupu tau sama tangata le tanu atu ai sta mai tau matu nu na loka mai a le ata mai titi o la titi o nga mei e fai le eo o mai temi nei o tasi lo na au me fule sa tupu na peila de tala atu ai langa ele foi I tato nule ave leo pang kai fa nga hui ele foi le a tala no atulanga e yailo sister malo siona ainga
sa no nofu se fulu mo ko sa ngofu ko ka fanga le le ka fanga ia la kai no ro e nga solo toi le la ve si usole se mari le mato le la nga ro nga o le fo nga o ia pa ka ro ka ke sapi ia le la wa lo fa pin nga ina o to ia fa pui to tau stanga ta fo ile ta matua la ia paula ka mela fo ia fa pui ole kuyo le ko ka fo ile ia na ta nga le fa toi si malele me TV ala makala sina vanga wa to si la meta ni walo fa manga ma ILE tua oi ia e sili ai ta sina vanga no manatu ni fa sao atu ma batu le termine walo sila mai mo ole tulanga se e o mono tala no atu le ile maliu le si tali ile ia Lorenzo le fui futo manei na matu tala no sianga ai o leo te mai tau watu ia se tasi fo i o tamali le tau whailo fo ia mai la fionga sa la van tasi lea tamali ia le tele fo i na sao na ngata i lea tulanga o tatu a whangamaro mana tua lea liki lea mo volipolo i Samoa ele vai nga male ale la sai ai sa fa pea ai ele to e faia fatalo fatu o to u mai fata fo walo ya malo yalo ole ya soia ya se wo se o le ya trata de o ken away sa fo ia ba to foi se mato o voli o lea whaira mio lea tangata nei. E wa ai mawa lalo le motu tele i sa la whai. O lea ua wa ai atu le lai mai a siuso ia pole kapiteni foi ia pole le coach au voli lea mai sale la van. A mai la na whaasea le turanga. Le turanga tonu wadea. O mea ia sa i lele mea kuai ia. O le au mai vele fa mua i o ya ka koi upon le alo atua le te fa so sa lo go lungo pe te fa la ala va tu pesi na va nga le o na fa so ina ia manino ai lo tato tu ona tato ai ele no sila mai mo mai pe ia ile fa so ke mga ko le ngai vai nga so ia mo le akula vola nga fa fa kele la vol kapo inga si o kako fi o nga salava kapo inga le suasua ma le ainga sa sua ia fio foi kusangi ma le ainga sa kusangi ma so le fio ka mo pu ma ka fio a pe foi sua fali le vang ia su foi fonga le ainga sa sua ia me sele ma malu foi ole falo polu ia sa singa foi nga ia mula ku fama lo lava fa kai kele lava ro ku kapo inga a musi i mai ka ko a voli ia le mo ku pulu ngei kai lua ma ko malolo a ma ko malolo la e lua e fai no mama ko seki e lua close foi ai al moli em o nga malolo le taitin so o ia le lua taitin e kaulanga alu ma ko lu e malolo moli em ia ko lo ma ko po ia o alu lunga le la urun mori emu makuro le la voi ngi vai nga o le bonga ngalunga kuma ko ka penga mo ngi e ko fai ya ai nga po kai mila amo mo ai fa ko longo ko yo makuro le la voi se awala le wo fai ko ngol vai nga le wa manga o al vai nga ka fiel au mo so ba ya fa lu o polulu ya le fa ngonga al fa ngongo ya ngo kulanga me ko pumai ya ke lo foi le fai ngofero ko kapo inga ya o alo ifa ngawe i ka ko au ya le se ma fo le fi ngau yai o le kulanga ya kausial fi le mu ya ko baba ai foi mor ke wila ya mo ka ko au ya era ngal fa ngo le wori le ko ngor ka ko le ri do ke na we ia male asocio le volleyball
ia pe la wali ia le sa ngai kama ia le ngavili mai o le alu lungo le kele ponda ka ko mori ia okay lo ia ile menga ko fai el vai ngale ngapo ia o le ko longo ko mako malolo ai lua mako malolo lua mako malo pa pela ko mori lua la ko malolo lua malolo la ko malo ia ai sili la mako ponda nga mako so fai no mako se ke ru mako malolo ia mori so ia le lua ele ale awal tait ia kulanga ngale fango ai ia fa malo fo I ka ko ai ngai fa fung sa mungei wo mpa anga sa kapua ia tu le ava masalava mo le ku fa malo mal fa kaila ku kapua inga ia ku masangi ai ko so fo le la ko baba ai mo le si mo ke wila ia ko anga ia ka ko au ia mo le ko fa malo la ku kapua inga ole tula tonu na ole tau fia ia fatai tele lava mo sao tau manino ia fosala le fosanga fatalo fatu ila tuta teo e se foi la tone ma tama ole tula na tonu alia ma to tanga te o ken away le va fenga leo leo la du wakwa mal le fa leo leo e saka kaunga le va kaunga isi kaka kaka ia le mangungi le anga ia ta longa le tunu o te tau na le to ia i kaka ba ko ma kua mamao o lea lava e wa ko fa le to inga la ngonda le la ngonga kaka ia penga uma la ngonga le la ngonga ka malo le e na te le fa ta wa inga le motu tele sa la fai le manino ia sa no anga sta mali le o mana longa tu la to sa uni o to e anga le kwa fa no ona le tu sa la to a malolo malo male ia male emo mai la vaya ela la nota no atu ona ole ala va ka ave fa mua ala woli ia pia ile mori emo o au voli aso ia wa imo come ma au ma ila to ole ala wo male tau fo ole a pe wa e lunga le tam fai mai le motel se la fai ale na nota I ngale tata ia le ngau ka I ngale ko ngora sa ile aua nei whatamau ai nei na alo ma whanau le nu ai maisi. Nei tangata ni ma vai vai. E awela to whamomua I tangata e tele mea, me fwila le tupu madanga lea. Rono winga, ole routine masangi ala ngau kena wei. Lewa nga leo leo. Ole ko ngā motoa lea wha leo leo lea hai o malkemi ngei lea whai la wia. Lea la ua wako e whai e kongu. Au tangata ia. E le te tau na toi hoi tonu e loke mea lea kongu. Kasi ia e kangu se yesi. O atu nei ta mali ia ta mamai I moto se la whai. E ai filo ma lava lea I tonu komiti. Lea la uko se whafonga mai. E iai vahenga ese ai. Ia la lako seki. Tulanga tonu na rena mai si e uia tusa malo alanga o lea sa iei siria la to seti rono winga. O lea whai ia wala parpala la uli ia. O te tausanga tuai watu ni nei pro kalame I la whionga ia po ai le minister talonga se to tanga I se sei uma ai te tau ona te sei uma ai o tangata I leo manongi le anga uma ai lea e sua hau manongi o le tato wa tangata ta alo tangata tonu ai le lava e fautu atu o nei ai ko koe wa te tau na sei o mua ma toa ave ese kwa ale ma kwa ese o peo sa ka e tangata na final tala leso atona o le laula au le mole o ngala au mole tu sape te aru le la au e sa ona makani ani ke sau foi lo ngala au pe nga ale se ia le e pepe o ma ya ma me o lo ka fa fa le mai lunga pe sa ile mena le ma ki wa o ke ro o ka makua le ko ile ka le ni lo ke na we le va ke le fa me pi o tangata le mai ai le timing ma ko ye o le ala me fa ale va ya ko le ya suna ta lo fa la va le so ya tuna va me ma lo lava ya I te tono le wa ma lui fo I lo fa ka va mas ya te lo so fa tal fa tu ya na meneta ma no fo good morning lava na meneta ma no fo fa fitai tele lava ma lo
ma futamai ni vai ngol tatu tai au ma se foi sa ko la faile fa tele ya ma polonga ya mu polo tinero polonga fa tele lava leva polo leva ula malo te vale malo foi ya tu la matanu eva na lala le te o le ia le anga le tonu tatu atu aku sila sa mo mo ka tio mela wi ti nga na le se va nga ta pena ina fa ta puto anga tatu fa nga maro e ia le tali tonu nga e ia ta ta to te fa ni uida ia avatu le tatu tu lalo se atu tatu proclame ia iloa i la tau ia le mele tatu te fataro fatu fo se uso e sunga CEO ia malola wala o fionga se mantafa ia po sunga fo ia Ron Hilleso te tele lava se mantafa ia mafuta me fo ni vai ngal tatu proclame malo lava so sumuia ba se fo ia la tu uma ia leo tatu po so ia ni vai ngal tau mafitau Rachel Folau ni na pele malo ya bisa foi ya fipe se wala malo ole tulanga le sa tu pulestona ole tulanga mita asapa fa so ma se tas fo yo da wainga ya ni mele sa tu ya Lorenzo tau no mali tino mali o siuso ia ile non ainga la stona ia ole taimil na sa tau no mai ai le pusa ma fai foi le felo inga ainga ese foi la ngona o le aso ina ua mai tau ina pea le fa moi maurunga o si ainga mai se foi ia nai matua ia ole sunga ia la tali fo ia ese foi la ngona le aso ona o le atari ile ia o le tangata le matua i fefe umai ia le vanga le o Lorenzo to via le man Lorenzo to via le man ia o se atali i tonu lea ia o le sunga foi ia man o le fa moe o le aso lea Samoa ina ua ma fa so ai termina ai le saurungo TV tau nu atu fai atoa fo o male ainga pe tai fai mai sita ma na watu le avea i leo tanga ruenga leo fa pe atu aua me pongia le family service e tau na umaile ela na sa fai loa mon mawas si ainga ma mai ala to mon mau tu langa foi prena iai ia fa moi las ma tu lalo mai loa la ia le te ma fo yo o Lorenzo ina ia vave se la tu le la tu family service ona fai mai la o lo tau nu le ainga a o tapena foi ta mafutanga o le tato ke tala solia e blanga tu Brisbane mon mawina le tele o ta mafutanga na tapena i petai ele i pongia le solia a te whana loa se tulo te whana loa e la uila ia le hole na tu e whai ele ainga o le mea pito sili lea na o tawiloa o lai fai mai peia o le panona a kosila sila le kaimi lea o mai whapapawhanga e iai le si leo lea e peise a Samoa wa ala ele kosila sila le leile ia il tangata le sa fai aku tangata le sa whanga e peie fōringa mai pese tangata Pasifika pese tangata Samoa iwe lea sa na musu tua talofa William Pinapon ma lo lava William lo fa te mafta mai bise fo ia Freed daket ma lo lava Freed ia ma lo le tolo fanga ia oi me foi semina siosi ma lo fa mai la ko kile le tuarta tu la
o te le pe whainga kila plokala me langa te uafui wa fia ia le tulanga fo lele wa ia mole ke pungi mai le o tu atu le fa masita male ona o lai fe kai lava le pangonga male halata la elengo la kuwa lai fe I ka langa paula tangata na matua ku kupa I tangata la yo ai no ko fa no kasha kwa ile e kamina ka fanga I tangata o I le o ka mo mai pe ia se si leo Samoa ia na yala na sa ta ofia loa le mafai loa ona mai lunga ia le afui ia le programi atoa le ala sa fai ia le aso na nafi ia ona toi sauninga ia o fa moi lunga o le sauninga sa va ai umai leo helikopter lunga ma au tafa uma sa fa pena ona ia malafa al hola le sa pija mai tawina le tawhanaina e tangata o le holna ai ia le siu leo lea e tau tangi mai e tu e pe e fōringa mai se tangata o le tātou atanu pero fai atu ia lea kau fai asa sue ai koe silisila koe ke manga ai koe te anga I te silisila I na ulunga pero te whai lai o nisi nāne o wahenga na mai e le tātou media a mai se ia le TV7 tono Australia usi mai lafa whonga le sia te renga lea. Today at the funeral of murdered Sydney crime boss Lorenzo Lamalu. The gang leader's casket was taken to Lakemba under full escort and officers kept close watch as he was laid to rest. They had feared the worst. Less than 24 hours earlier, gunmen targeted a memorial service, terrorising his loved ones. A motorcade usually reserved for celebrities and VIPs, but with public safety fears very real, it was the body of Sydney gang boss Lorenzo Lamalu under police escort. The 24-year-old Coconut Cartel gang leader gunned down in Vietnam last month, ambushed on a busy street outside a seafood restaurant. His body flown back home so his family could lay him to rest. My brothers and sisters, we've just buried our brother Lorenzo. But even in death, Lamalu's enemies making sure he isn't at peace. I've never been nervous about a funeral after what happened yesterday with the shooting at Punch Bowl. Sometimes you think to yourself and you worry. Gunmen opening fire on a function centre where Lamalu's parents planned a viewing of his body. Filming themselves pumping more than a dozen bullets into the venue just after 2 p.m. before torching a car a few streets away. Police taking no chances today. Because of the very real security fears around this funeral, police made a deal with the Lamalu family to hold the prayers here at the graveside rather than at the mosque like they'd first planned. Dozens of officers watching on from the ground and the sky, even stopping cars as they left the cemetery. Their focus now, finding yesterday's gunman. Look, I mean, that was an absolutely brazen display yesterday and an unacceptable thing on the streets of Sydney. And watching for who might be the next cartel leader. Today at the funeral of murdered Sydney crime boss Lorenzo Lamalu. The gang leader's casket was taken to Lakemba under full escort. Yala sa matala no ni masita ma foi ya ele ma fai ona ko release ni ya foi ni photograph ai mai se ai ya ata la sona naf a le aso a to na fi ya I to sa uni ngore atari ya na to si sile no pe yo le vengo tupu fale le anga o le wa ese foi le helicopter ka mi milo no ai ese foi tanga ese foi ka vale le ai e falling mai pe se kupu le anga ya ko tanga ko sila la ia I mole ta sila tangata fa e atu nu se ka kimi mi kai foi ko nga lokongi e nga kele ko ngi le nga ole to nga filosofia le ia motato ma sia tato fa na wa tato tileo ia tato fa na fai me ai ma fu na tupu me va pe mai tonu onga ele puli no tangata ma sia ia le tulanga fo le ia le fai no malano ai o te whawhetai fo ini ia atonu
o le tāua fo il finau o lea, mo le ali ese mele o le whainonga langua o tangata nei, o le lātou a mausa o lea, o le whanasi tuno, lātou te tala noa, lātou le whaka e whioa, lea la ua entai le tonu lea tali lea, o I la tātou te noai, le te le fo i o le loto, ia e mese ai, ia lona na nauta inga, ia sefe ia, sefe lona ainga, wa me umane tupu, o le sefe o tātou, lea lau kosia sila sa mo e tūlanga sa iai lea sona nafi. Ma tautia, ma tua foina, o le whaingai o maliua tangata musademu, i le tu ua e rua aso, tasi ala aso, te ulisi aso. Ia e o foila te mina ave isia tali e u ma ave, e u le u na ma fifi te tulo. Ia lea la sa, fataro fatu i se uso ia, fa ua fatape. Tala fa prada, mo le atolo whaanga mo oi ni tai au, me se oi me se o ainga fatai tele, ia le sa ini malo, fatai fa ua fatape, ia i lo foi nau ai mase, lo walofa le tatu atu numa whainga malo, malo la fatai tele i te luso, fatalo fatu ia lo sio kapeli, talo falava, lau fio foti, ia manuia lau sunga lo sio kapeli, neva nga, ia o le tatu klami, ia ai mase foi fatalo fatu ia fili melelei, tonise nona fatai tele lava fili melelei tonise nona ia i le vai le tai au fatalo fatu ia li pine tai lenga malo o to u mai lunga le tato YouTube channel fatai tele fa vai so malayo le toa ia malo lava fa vai so malayo le toa ia fa nui atu le tua le vai le tai au ia te oe mo le ainga li pine tai lenga me se foi fatu fa vale malo lava fatu fa vale ia molia tolo whanga John Siniva. Te tele lava John Siniva, nui atu le tua, ia ai mese fo, ia le tulanga pena, ia al tulanga le nale son nafi, ia sa iei mo le mapei taila. Wova ea kule kuskusinga al tangata mailele. Le kuskusinga al tangata mailele lumpo ole le ai maamoe le, Wova pea mai, se leo watu le tusine se ko, se sila i fare tu se mo tangata mai. E le loa la ola pe fi mai o a fia kama mafa ona le no le fa osa pa pe i kama ki ai mai ai VAO fo e fa osa pa o so mos. Wala fa osa pe e le po fo so ka kare. Ma va le a ko ya o tu sila na. O tu sila na tangata leo o le tangata leo o le mamoi le li ai mamoi ai ke le mamoi le rock fa mai e kakau o nga fesoa soangi le malo Samoa ia i la ua o tau fia ai i Vietnam o le whalawe lawe na tūla i mai Vietnam o lo tau fia ni a ini li Samoa e tō lua ni Maliu o Lorenzo le malu ma wha ioi ma wha manuia lia ai ia ma wha manu lia ai ia Sauni ia se le ase sila me so fai kaua au ni ili akupe mo tangata fia poko ole ia vamanu li esa au ni ua whaania ai ni finangalo tai o le hita pipi i sunga ia tula epa ai ono lalo sa meme ai nga ngau i sa kupe la kungu e ta tau le malo Samoa ona whaia se ngā ruenga fisoa swani e au mai ai la ua i Samoa nei e whai ai lo la whamasnonga pe tuli foi le la whasalanga. Whamaisai leli, o pūlenga o mālo wha demokrasi lava e te tau o na whisosani i ai Samoa o na o tamanei e tau fia i Vietnam o ni tangata nuus ti senio Samoa. Tangata ti senio Samoa. Fai mai ta upu whape nei vea ai o ia a vea fai mai ta upu whape nei a vea ai o ia ma pale mia Samoa ma ele whaatasi o na tupu i whanau a Samoa i ni whaalawe lawe i atu nuu e mamao ai na whaia lava i aira ngā luenga na maa lo i nā vai teimi ma au mai ai Samoa nei e tuli ai o lātou whaasalanga. O le whi au tōnu a lea sa o fia tilo atu kowa aila pe pelo ta mano.
Ma kua pepelo le fa fonga mai le langi ma tala le langi ai fa makala le pepelo la fa ia ku onga o le kala le ai mamoi le mea mua fa alo le o le mea mua e te tau o nau tau silsila mo tau mori mauina a se anga ko ai lau ria ko lua fa tino le fa la lea o le ale so o tanga o le fa la lea ko se sila se kamanga ma le tatou whainga malo o le ale mea la fisoso ngai fua tatou malo i tangata na whaia so tukulowa ngai aanga waka fui o le sipi ko mako wai moso yeli i a le po o le a le fesili le tulai mai ua tatau o na su e tangata Samoa e mo ia o le sainga le so ngai ai tangata Samoa le te tonu le atinu na planninga me atolea su e mai le tangata lea sa le o ia tonu le sa awala toile isa na mafu ai o na maua tupe a matalona vaku sainga ia ma fa ki hoi mena o lea la ko ki kalagoa mai e avatu Samoa i lo lava lea tai tonunga tu upea se i fai po le a se ainga ai e inga i Vietnam e leise mela a palpala i fua na tato whainga malo i tulanga ia la ko wara lofa la i o e whawhea ia si alo ma whanau a le ainga o la ko wara lofa la i o e whawhea si ainga le e ona tonu le tangata sa whaatino iai ia le whaosala. La ko wala lofa la iei ala se mea malo e tau na whai. Mea ngā i ka mai iei le kou vai ele. Mea ngā o te whawhetai le tātou whai ngā malo. I le vave sa na whai unga. I le vave sa na whai unga langa o le tātou whai ngā malo le thori i pare mia le tātou whai ngā malo. E wa ai umai pito e whaa o se mata upu po o ai o loo a awhia ai. O ai la lea awhia maka upu lea. E leo la wari i la mari liu lei oi Vietnam. E leo la wari i la. E leo sikamiko leo mariu. O ai lea awhia mele. Lea awhia i mātua. O tua whawhine. O uso. O le tama leo Lorenzo mani. Le ala nā e matua i tōro pulou le tātou whainga malo, laga e sila le leia le tātou whainga malo, i pito e whao le mata upu. Lea lau ko whikagi se mai ngei mawhai mai, lea ua watu le tua lalo le kai o le HRPP, i le sunga le parmia, e ta tau o na whaise fuafuanga i tamara, le aise mea la a ngai i tātou malo, e whai e fuafuanga. A ua whai are tusi ave, e pule lava Vietnam po le ale tu ai ngā whaasalanga. Whai, le se bela a watu e fo Samoa. La ngelo Samoa le sa whai e wharanawhi. E leo Samoa foi na turia atua o tō e whai me lea lea. Le ala lea e ko kia mai alo tō tau whareanga lea. Ma whaasese e ma whafotangata. Ai o le sila tato whai ngā malo o le mamau ia. E wa ai mua le whai ngā malo o ai le tangata le tua i o le mawhatia mele. A o ai foi tangata ia na mafu ai o na ho atu sainga i o ma wha a kūwhal ka wale le o a o whea foi o kū oi ka wale le mau ka wale o whea ka tenga lai ngai kimingi. Ia. Lai ai tangata lai o li mongi mala kou ia. Iei lo kar kongunga. Le las mele lile mo wakile le antapeli le i lato uma ia. I eiro kar kongo o lea lava i tū o le melea. Lea ua afia i fua le maha ave le i fua. Lea ua toli i fua le umoto. Lea foi ua langa mai le maa lalo, ua to uru ai le pai tili. Aisea, lia. Mea kongo ai e fai lauria, ko vaila i le pene fai i li mongi. Tau ma fai le mea lea ka ma fai mai aso i le whakakula i merfasa. Ia talepe e sea langa wa sua malia le la kule aisa i tono le atu. Lea la, o la ako kangi mai ei la,
e ia le fisoasoa ngen malo o le ale mea malo e fai o le afa o le unga manatu o tau o le afa pito tasi ia le sila le malo mata upulea wa bele magai o ko o le afa piko kasi lo winga o mai malo fisoasoa ngi si ainga la fa mori o i lo ele vai o tata ia le ala to te la lauina le o ngala fio ngali parmia i le tato te lo ai mo tata fai longa mo tata fa mai fo mai ba mo fo mai ma ko la pisia sila la o le maneto ko vai le makakule kakaya o mai la Samoa se mai o si fai mai maka pure o e ai ma se kilo maka o lelo ki se pulo i ai ngale mafatia i o ai le pasa i le toto tamatitile o le tua i el tinga ole o le mariu tamatitile o ai ia na to vai le makaukia le o mai fia le ia e oi al tato malo e va ai i melea le se me tu puta mala i ola e fai unga pola tu langa ia o le loto i fale le o le manu tu e tinga ona ile ave ese ai o le atali i au wala pala mana ile le mai la tato malo e fai mo buon me lai le mesi e mai se fa mali ia i tu umore o matau fa talo fa solmona po talo falava solmona po liu ne va ngataya fa vai ai ono malo lava se fumuia fa vai ono fa tupu malo lava fa tupu mangeli to ia ko watu su e mo mua jif ia o mea talo falava tiara oi malo so sista malo stasi leta mai tailale lei tele o tiara severe calling lugo per ta fai langi o ka o kai lale lei tu sa lei mar fatua ia finita fe mau la to ia mar fatua ia e moni fai usa moru nei a vito o fale na tapu o le ala nea ti fia ai vatu ia ata o tatou to fa fine nei ma tatou ta maha matina langa lale lei to fia uma tatou fatara fatu ia meneta maru fova ta chele lava ia mai se foi ia la to be ma sta mai te fataro fatu ia le va polo le va ula mano te vale ia lo se fo le silale va nga le fa so atu e ia ile tala muli ale fai mai tu sia lina mai e fa appena foi be sa fai le bato wa tem sa ma fai ona mai tangata io officini o ai nga fai o ai nga fai ai merga se tau mai lava le atu lupo o ai sai lele o kourea le ai mamo lele o ai nga fai ai sai lele maka upulea o ai da vatu loka i Samoa le langi le betana le ai ma sesi lava na tupu ai le melea sa watu al tala lea ia tulo fese uso la nofo mai sa mato ai tolu se fulu ono to sanga tolu lua o nofo lo uso i tono to esi Amerika sa mai loa ia le loia e tatau ia mātou i Samoa o na whafsotai ia le ripalmia sana tusi e a mai ai ia si uso e tawhia i Amerika Samoa e ai le ona e lua option na mana o ia malo Amerika e nofo pelo uso i Amerika fai e nofo ia e nofo i tono le me fo i malo le fai naru tua po le fia sau i le tunu le alanta sa ngai se uso na su e tono na falo ia le alo ia mai temne su o le winga la tala fa matalatu io e lo ia le fia go Amerika ai fia sau i le alana fai mai lo ia e fai ona sota ia tu i le parimia nga singa kusia nga mai le se uso fa go fa kuila ia nga la mai peitai le fa fonga mai le pule ti sao le sao le mako nga sunga ia pepe Christian friend sa vali lo fa nga ti sao fa pepe ia na bele lo ke maga ia sao kao o no walu le al malo o lo ia sunga fo ile le al malo i fionga fo ia ana walu ia so la vile va toa makala ala kala
e sia mai o se fo me ka ko ale o por bia sa ro fa tu ro pule la o te lo le kemi ora pule la por sa o le bato ainga ia e fia ai toa mai o le pa e le te le la so tanga ma se le o fa tala tu ro ia i vai o se uso le amerika le fia sa ni tuila ai ma bia ka se kusia e prove atu ai sa ni so le e ala no tala no atu melea o kusi le fa me ngira uria si o le la ko kus pelo le fa gi le kusi le ma na sa o fa punga pelo e o anga na i o na to tongi le si fia se fu wa fe jus na ma fai lo na sa o sa la ba wala na se le ni mai le mai manotele o le wingo le tala le o fa mai e kusi na fa pena foi me sa fa mo le o pinge i ma tu a pelo ko vai le mo fa fa pelo e ala ona na e foi se kusi tato foi ngamalo i o ka makia ala ko fai fa salary ala Lorenzo ona o le fieri le ma le fiesta watu ai tangata ora nganga le sa le manga le pelo sa le ba to ile ai ya se alo foi atu tas le va ganda wala no fa matala tua ona le tulanga to sila foi ile sau le loto le anga le usau ni e o le pese le tato ri parmia le pese foi sur la ko le foi ngasio ko i ko va ko la ko te ko kam se ka ko fia le la ko ko i ai pa tua o ko a fa ka la woli sa ile le mana va ko a fa ka le fe ka le la ko te ko kam from now on let's begin from now on people today many memories in your mind always say come on long ago what's so long ago long ago what's so long ago every day I wake up to your tale stand by me and lost away I couldn't believe any more the word had to say no long ago what's so long ago long ago what's so long ago breathe nanga ko oi ko ma ai o pese si va se wa o mo se le que fies va que fies que si va pese ko i ta mama tua ele ma fai pa fo ko dia ele ma fai lava ona fai e sai dele le tu ainga attitude there o le attitude ko mulea le mana mi e tato me foi le ka ko va ai ele sui a lava ko nga e tule o la kamano le ele me fai ia fai se ko nga me va pe le anga foi na tele fa tau ai na tangata na tele fa tau ai na tangata ko si sila ia ai e pese ma se silva tangata e ta fore i so la ure male toa ala ko te fa kanga le foi na ia se fe kai io ia me la le la o le mea ka o le piti fatalo fatu ia folole talofa lava folole folau ma lo foi ia sui talo papa ma lo lava sui ia mei a vito ke akari talofa lava lo fionga leota cherry falongo ia ma lo lava sa foleta a vaenga ma lo liu talemi ma lo lava liu ia fatalo fatu ia tiara ia talo lava na o le mea la ingo ma fo wa taha tuole so o le makau kia e tagata leo le akingu so ko vai ile loko le anga o kanaka se sila sa mo le ko inga
O kar maka kia. So le vai kuskusinga. Se kusina sila ku kuskusinga ale tangata o le fai masui o ke usua kun ma ke kinye kai ao o lo kau fa ngo lo ko fo ngo masu ai ma ko risi o nga ma ko so fa ya se fe mo o mo nga o mai si singa fua ya corporate table marka lolo ele ko fo I lava I LIAINA o se le foi se fsa so ngi fo su enga o ma ko sia kan Samoa se considera sila la le ko fa le fe lo ngi ma fa le akanua se considera sila la le ko nga ko fa le le fe lo ngi ma ave fa le akanua le la ko sui I to tonu le pale mene o le atu ale o ko se sila ma ko mangingo ale kwa mangingo ale la ro le ko la ro ele ai ngoa fa pela la mea le plau vale mai lo se tu lo wala tu ia ila tu no o ele ale ki to va ile tangata o le afitasi le tangata sa mo le afia leisa o tangata uma ia le fa ngi ia le ko melia le la ko kuleia ko le maula sa gesi ave se so ni el tato no Vietnam mai tamalai inai tangata ton wale ale afia ai langa lea no fa ya tu le media leo ko se sila yela pisingisi la sa ku te miranga de sa ye le supo sol corazón la so ko se sila le oro la falta vale malo a sa makwa pe makke la no se mea makwa le ai se mea le aso ko se sila te mingi la wa makanga tike yo no makanga le se mea le anga foi o le se kupe ngā lua ku. Nea la konga ngā rewha peika mai. Ua le koe iai ma se se koe sao se ngā oi. I to tono tupe ko vai le. Le mar, le lato moto ale kau avingi. Fa me o la kou ale supo. Le ala la le kalangoa koe. O le tele o vaenga le supo re o me keningi e le o faa malamala mainga kupe. Asia, e mangawara uria. O le kaunga ko kontena le ai manuang ale ai sale I vanga le ana peni le Samoa o le sista I no tangata le sasi o le fo ko makua fai wo fienga mai e kua fa le ala tonu le na le wa fa kasera wolia e ku le ya le la ko maulea e fa le anga le fionga le parni o vai dai upe ka ukala tangata le fai puli o ke ofo fraka lua ma koe o wofo I la fonga ngi fai pule. Ma koe o e ala o wofo, sone le a koe inga mako kua fo I ngu. Si a vesela ko kua lalo, le a sau nunga le kawharea. Fatalo fatu ia ta lofa le leia, sa o le leia susu talo papa. O le pepelo le kawharea nga lava I o e whaleanga aili pari pia. Vai o le mele iei. A ko se sile I kuskusinga. Ia, lau ka mai ai ngau le pa ki o le la ga fo ki gala ko lo ko le ko velo fa fo mare va fa fai wala la ko maura ga la ko ra fa vai na se a gila o la ko mau de o ai pa fa fo ya le belgi na le tau fa le angare la utori la ta si fo le ta tere liu mai le ko vai foi fa makala al ta tere saule le li o le va o ai o mai ga makaka ma le li le le la roca no uso le lo peca y que so fue le lo yele eu ko vai mo le ola tau fa le anga ko vai kuskusinga o makua le anga I lunga o peca fai lan il tagatania eu o veo ko o la ko kuskusinga tato fai ia ngana masani ala o fas o se taimi mua yo sa boa o se taimi mua fai ai fai ma pe ai le mea singa fua tanga vai ko vai I vai upo ka kanda mai ia I fa awal bang io ko vai o ste mo le o le se tiso pensingi mo lunga le mea ai o prefinga malo ka penga ai ka lo o ko pe e ko ngel ka lo ko e ala no o va tu pe me ia sa mo le aga o I le la to te play mai o le fai o le tau ala fai atu nula I o
A o le play ia sa ile le mala ko vai na mele. Ko ka kiso ko ka pisi. A ka si ia ko ka ma ko ia o ko. O le la tau le ma ko vai le ide o pika me mea. Wa o ia ko le lafi mai ko me. Tangata le pese pua ai vao. Wa o ia ko o le ka ki fala nga inga ia le tato fanga maro. Ai au tangata le o le fale ko kula me le li lope le roso leo le nga fa balsia fu per ai ma mo le lido le tangata le vai u mo tangata le o ia au mai le kainyo ku por efi e tu ya tua le o ia au mai le kainyo fe mai o kasima var kas sa ai pa ko mo ai veo peo fa yaku o manatu ia mangaku ia sa ile male la to wa le au lango e koe foi e koe varu kasi e koe mai lea. Ai pea ko whai a koriso pukarame. O le kaimi ngā le varu kasi wha solo mai. Sa au walu e kuila. E ta mau a ingo sa amor keminga. Sa au walu kasi varu se fulu. Ioi. A fitu iwa. A walu roi New Zealand. Ioi. Ma langa New Zealand. Ole ko. Ka ma koua sa. Ono lea. Ola le tama. Tama li inga ole. Le tele o tamau a ingo le tu. Valu se fulu anu i Amerika. No na fa fonga mai na matu ai ni. Asia ole matu tamau ai nga. O nga ole nganga le sa ya sa le mai na to ia le. Ka foi e ka le perta to malo ke minga le fionga foi a tu por efi. O na le lato na ta inga le ai o le fia fo malo. Na ia le so nga le pisa ola matu tia le tau faleanga. Maka o kia le mako isa uidea. Le ala koe le wo man tau fo le fuata mono lo le wo to ya ngiga le manuwi o le tato atu a o le ai pe pese asa ile le ma kai fau le a ia o le pa kwa mo a aso nga sa le lava pa kwa mo al kele le ma moi na ta sa le na fe o la so fo temi le la malam lampa ile e ka kala foi le woli ia ila ma mo le ma le rio ka kai me ila te le fa ga o temi nga wa makola vaga le fanga mai ro mangu ya ka ale ora ko pa puvi ma ile yo mai be tangata ku vai foi le nganga le mai ya o le obliga o le vave ai ko ngasio eli pa ora la come a fa ale ale ya gale o ki sui la ko ya ga wa ile la ko la ko tati gale que mira nga fiora ila worigia ona susu atu ai lea ia te ilato toina ma tu wa ba ku ai fa ko sorry ia la ori va ba ia vai pero vai o ba kai peli o la ori uma ia so ko vai ko le sau du ka va lo fe pule ia di se pule wa foi o foi ka o le la valia e fiu e la fima ale tato te va tu lu ale lo kala wa uma ne fa fa gele ko io sai gele la ngala fumang la ngala fu ko vai le ye ko sua wa ya la ka ko vai ye ko le ora ye wala po ngai be o po ngai be to la po ida e sua to ida e tarofa la va to lo ma lo io kusala e ala go fa ya kulmede ona o le sau tau fale anga le mai anga e fai anga ili masel la audio mani to e pei sala to le anga a cosina sina le sa boa mai la matanga fala ngai no la audio mani to sai le ba ka mai le yesu kulu o la to wa ile nei e ia le fingile le o pulasi o vai uma wala ko uma ele ko me e fi wala la fi e alo loa fi ai o fiu e fai la ko fai pente so le ma ai vai atua ya solo mu e tomato ave mato ya fatalo fatu talaviki ma risi ma lo ya e te fatalo fatu ya e moni e un samuelu ma lo lava tanu ya mi se foi io e fatalo fatu ma tua mana ya tere tato ni vai ngam tato por kalam ia na la la foi nai o foi taina o se tata ia
Ia tana o se tagate ma le iwi laka pi. La fe o leva nga pipi i huku i a. I lako la fusi. Ia tasi a tagata Samoa peo fa iaku. Wa ta tau le tatou maisi al tatou minista o talonga. Ave ese le te wila le pi i ofu tamata. Le vai atua le ma wa ia le fia pule ma le fia pule tutu i tono le ia le mele. Pea no fai atu o le tolu milionga le ave sa miliota i tono le unga pi o ia la e te ta i temine. E koe sau ako vai ele mea lea le whaalata numero whaalaka. Na watu le tolu milionga i kongu tu o ia le presidente tu e whaasolo le lei mai ai. Ona o le va ainga atu tangata. Pauli me tano whai wa ta tau o na tau ese. Wa ta tau o na tau o se mali uni laka pi o na manui ai lea o tama whainga le atu. Wa oi le atu nu ia o kouna mase alon whanau le atu. Wa matua i oi ia o koko vai ala o le nganga lea ua nganga ia le kiu. So le baka ukia. Le au pala vale menga la ku va i le ola tau fale ai o te ofu. I matai o le afio anga male le fai se fufu anga le tangata le o le ki. Matua talofa atu ia Lili. Talofa Lili Filippo ma lo lava se fu nuia ma lo lava Lili Filippo me se fo ia vai o lai sista. Ma lo lava vai o lai sista fa te tele lava e me se fo le leti peli fa te tele lava leti peli mai me se fo ia te fa talofa fo i uso ia tulona lava ia la o fionga mo pola tineru polonga mo le fo faaga ia i le fionga ia talofa lava ia le fionga ia ni ma yava fa talofa tu ia tava Samoa ma lo i over ia sauri lei ma lo lava tava Samoa ia moni lei fa te tele lava mafta mai ia la tou ia tuarsal etc ma lo me se fo ia eula mo tufau ma lo lava ma lo e tawana fema va sofa ma lo ma li Williamu ma lo lava ma li Williamu fa te tele lava ia te oe me se fo ia le ainga ia te fatalofa tu ia tuarsa ia me se fo Filippo Filippo Numia ma lo lava Filippo Numia fatalofa tu fo ia le tipeli ia me se fo ia Marietta talofa lava Marietta ia e fa manuia tu le tu Marietta mi va na club Mark S24 talofa lava Mark S24 ma lo fa te tele ia ba futamai Marietta ma lo ia e fatalofa fo ia teu loa ma lo lava mai mi Samoa fa va so mala o toa ma lo lava ma lo sai fa te telefoni ma mai il ne va o tato fa so mi si va nga fo ile so to va tua ma la tua fo ile va nga le al tao le pe na mai la foni pale le to va tua si va nga wa to na yet o na o le lava e pe ave me ana ile lo i sili ma tau tau fo ila uri ia si lo ia si ai mai le taimi le tula mai ia sa ngile mai la ia ma river pifen sawa ia e batuale ai ia se va e batua i au ai ia nei lo ia sili ile palmene ti ngana te ma fai mai lava la uri ma fia be fo ile vai kaimi ma ile au wa ia lo ia sili ia ile kabalo le no sa ile ma le ala batula i mai lo i sau foi ia lo ia sili le se ma vai tu nei o ai da wai na batua ti ai tu o fimi le se so soli por bene le ala ona foi lo mai ona ma vai le mea le ala o le teme lo ia sili le tu la mai nei o le ala le process le bene a ko fa fonga sa mor ko fa le hanga le so ni Luis o le lo ia sili e tau tu por bene tau tu ia ai mai le ala to va tu ale sa no nga la fiona ni palmia ina ia matua fa manino e le valale o le lo ia sili e leo se lo ia al Parlamento o lo ia le na tu le Parlamento malan cabinet
Aola I mata upo ngonga de vesi ele va al pare menne male. Ma fainga malo. E tu le lo yesili tu ole. I tu ole fainga ole. Fainga malo. Ai sa member parliament. Wa umma a utar sanga e be ai. Ele se malo temir wese ele I ma faina fa yese lo ia. Fa pitoa e fautua ina al parliament. Lala mena I na le fa ia ina al fongo fetalai fa msino. Ate sira ele tele. Wa vo to her fongo fetalai to ia mai lo ia mai tu. Lei se mea. Ta mai me facilities ma mea. Wa fiu e vina. O te taunu watu. Walo lo malta penanga le. O le whaalinga le. O le whalifono tuai lea. O le whalifono tuai mal planta whai apuru. E toi whaaleleia o ma ai whai ma whale mataanga. Mo le parliament. Mo le parliament. O te alatu le teimine nā lai mau tū uma whaila. O I uleo o ata o mea o le whono whaavae. O tala noanga matusia inga na whaavae le malo. Tu la whono na whaavae le malo. Mo le 5 sota usanga. Ma tō te mtono na 5 sota usanga. O ata matala whaasolo pito ma mea uma. O le whaamoe moe. E toi whai de leid whare Samoa le. Pui de leid. Ai lau mai to tonu mea ia mo tupulanga whai mai ele tunu. Leise whale mataanga mo le. O le whale mataanga. It's a museum for parliament. Batu mai ai mea tau parliament. Peita. Ea, na usa wale i matara no. E matau tia matara no ngana whai. Pelo o le awhai. E leise mea. A sau leo pu muri. E leise tupe. O usau su ele tupe mau ele tupe. O mele miliona tala ele ampasa Amerika. E vatua. Ele aia. E mai e te au iau malia. Ele mawhaintu e whai o le whale tauna tala whatu. Tu la epa. Ele te tauna tala. I lalo le whale lea. O le whale lea. O tala whaasoro pito le tunu. Ia ele aila. Mau mai lor tupe. O le excuse muri le na. Mau mai lor tupe o whatu. O lewa mai le ampasa Amerika le. Tasi le miliona. Ta la e mai whai whale. Ai mai le tupe. Ave amata le whale mai o whale olo. Ai tu ur whale. Ai whai lo mali tonu ritaya. Wow, te ilo usu atu. A tale pila. Kua watu le tusi o la o atu le aso ale nai sua I lalo le whale. Ia whai lo mali tusi ritaya. Ia sa la se si o tono o mai e paise li mai ile. Ia, e o mai masini ma me o maritaia o na u kao fiako. Kure toi se mea. Ia, o e sir fiela apu. O ina, na wha matala I loa le malo si anga o le tūla whanu tūmau. O ele, o a seta, tangata whai ngā luenga, o maa iri ma mea umatau le pārmene, e wa aia le whongwhetalai. Pule le whongwhetalai. Pule le whongwhetalai. Nāla, nā mawhaina na talai lalo, ele I mawhai. Tā sial mea nāla, ina mawhua na mawhai, o le lafo I tono le pārmene. Toi talo le parliament, toi fono le parliament, talo le pārmene ma o mailo I whai le lafo I tono le pārmene. Mai matau tia vole mena tupu na mel vang fa fai o ko ki kia malet per vang fa fai ai se o ma tu to lo ne matule pa finau I to tono le HPP termina pe tala le parliament pe le ai na langa I la tou sai le termina na fa betu ya tu le o la fai la lo palota malauti po ai au e tala le parliament po ai le au e tala le parliament apolo na utafia awana I faise palota. Tato le tur fai ngā malo. Tato wai whaatu le lafo I tono le parliament. O le lafo. E toi fai le whare lea pēr umalta alongo le. Whamantungo 5 sultausa. 5 sultausa. Ma lai tātia le lafo. O le lafo. E toi whaatu le whale whono tuai. Pa awal meno manawai. Ia ma mātou nei I to tono le sauwha inga teimi lea. O le whai unga al parliament. O le whai unga al parliament le se whai unga tu le epa mana ka peneta. Lea nā leina tala le whale. O te iloa an wha pe whai lo palot. Ilo pe te mālolo no inga te pāle mia toi whongwhetala I te imina. O le teimina nā apuru. O lai ese le langona ma le lalafi e le si awari o le HPP. Leito tonu le. Leito tonu le HPP. E mana o le teimi le pingi ei tui lepa. Wa lewa vaine, wari lifa uma mai. E lango e lango o le speaker. A leo te whinaua au ia, o le whalefono. A walewa na la lafi le sia wari e a fia I marsui pān mia le teimina na. E pingi tui le epa le mele. Whaongalo le mele. Whaongalo mele pingi ei tui le epa. O la lau ngu na whai. Na o se fea ina tui le epa.
Manu o le aso le nai leto e pare mi ai. Pe ana fai le palota le na. Ai na. Ioi. Ko a leia fai makako koe a pai mea ia lango mea tonu aia. Le fike kamarolea. Au mea na sefe mai a ao la auri al manitoa. O le tā aua i o le mea le whasoa mai ei le whionga ho i le palmia. Ona o le pine lea ma le tō ainga lea sa tatau o na ufiufi malu sa au pele ina e tu a mo tato matua. Alangona alea kumarolea. Ia aua lava i ei mea kuai e tu tū il tato leanga aisea leanga fu i le inyo ma kua sai kon o ta fono lea. I le ainyo ma kua sango ngofo i kongo le whalfongo. A tua a foi o nyo kua a. Le aisis. Wani man nino sa unonga la whionga ni pari. Sa ili mai se kupe ea whai ei o le altari. Mua kari masa i lele. Le se kupe. Sa ili la ure mani toa milionga mai ai mai le pasa. A vatu e mai a. Le ae o mai teimile nei. Ua tele mea tā ua ma mele lei. Na tāpe na ina i lea ta mali. Lea ua i ua na tū mai le foi o lea tunu. Ai ua le moi no a fili lea. Ua le moi le lei e ka malo lea. O ia lea o le whaapongai o le leanga o lea tunu mai visi. E ui ana lewe visi e to ala i tia tangata i e visi kemi i. A le lava lo le tātou nu. Lea pese ma fia ma odi oti. Ua manuia lea tunu mai lima o la whionga ni parimia mana kapelita. Use sira i makau kia. Mai le tupe whenau i ei. A mai ame whanwhanima. A o lea ea. E ta oto le lafo le rua mana i. O i sa whaafai lele ei upo le tātou atu. Pe ngei alai. Sa o iai tonu le talanga i nara le whanu. Talo falawa na sewi taalo. Toalo. Ma lo lava na sewi toalo talaia. Ma lo lava ma lo whaftatele whaftamai. E moni Samuelu whatalo fatu koe whatalo fatu foi. Ia moni Samuelu ni vai ngale taiao. Tala Vinci la lau ma lo si usua ma lo lava. Ia tino ma tanu maven sef ma lo ia si koe wakua tatu adnia. Singa komale ia tatu tui a. Okay, Papa Shop. I said to Fataliei, Lewe Tono Tato, Ayo Quincelani, Ile, Pito No, or Red Bank Plain, Pole Tuatusi, Ole, Shop number 2A, 319, that's 321, I Red Bank Plain, Se Fale, Otiulu, Oka Okaim, Leo Matua Fa Mautuina, Le Telo Vaenga, Mole Mana Mia, I Masele to Inga Otifa on a pony, Ete Fina Ngalo Yaim, Sumai. Aua lava ni ngari ate oe, le whale o tiuru rea, ale NK Papa Shop. Lea ua matua i ngā solo mai aile to telo le tātou tu, ai masi fo yalom whanau le tu, i so se to aina sky lava. Aua te pule, pau lava lea vaenga, e mana o mia ai oe, na lo susu mai lava, wha sinoloa, po le atonu le staili, e te si staili ai, se mātou whaia le whatu aina tausi, o le tau tu atu i le atunu. Sumai loa, tala mai ao, ma to te whaatali, ma au na mo oile atu pele, i so se vaenga, i le tato tua tusire na, i le shop number 2A, 319-321. Sumai! I'm gay. Fia le tau, le tato, o tiulu.
o ne ngare atu e su mai loa tala mai ao la matu whaatari mo e mato o natu tautu atu e I so se vaenga e mana mia i la matu au na. Ia na aore ngalo tatu whale tiuru le I tono Red Bank Plains. Ia o le matala le temi nei au ti loa e tō ten. Ato se sila fole vanga le ma wali tato lu au perka. Nisi soto e wa o le whakatau e mātou le men o le te le o le tau le lu au perka. E te whaasare ni leia na na umo na whaafunga o lo wao e la a mairoi au tafa. Ia tari lola usua ni meta o le palusami perka. E mau ia mātou. Whatalo whātu ia malo tina e pota, malo lava ia Putifara, malo lava Putifara, ia malo te tele lava mafta mai Putifara. Mose foi ia mose tautua, malo lava mose tautua, ripine naivi talofa, malo lava ripine naivi neva e galtaiao, ia kopo aloese, te tele, mafta ia kopo aloese, te tele mafta mai, Ripine naivi e mise fo ia mose tautua, Putifara, ia whatalofa atu ia pita asia, malo lava pita asia, ia whatalofa atu tools, malo lava tool, ia mise fo whatalofa atu ia new satele, malo lava new satele, ia tātou Turisi le tro, whatetele lava new satele, ia Tama Samoa, malo lava Tama Samoa, moliato no whaanga ia te oe Tama Samoa, ma se foi na fiona mo polo tinero polonga ia matua ia liru maiava T down malo T down fatalo fatu ma se foi Norman malo lava Norman ia malo fatalo fatu ia mai o lahe sister ma se foi ia Lili Filippo talo falava Lili Filippo ia ma se foi Charles Liva fatalo fatu ia Luso ia Charles Liva ia Tuala Side Center feula mo tu fau malo fatai feula mo tu fau ma se foi Fatalo fatu ia mali Williamu, ia malo, ia o tō uma lea no mafuta mai, ia malo Mark S. 24 Fatalo fatu fo ia na seri, ia tu alo, ia laia malo, ia I lewa ngā le tātou proklami ioi. Tasi nā vaenga e hao I na sila fio tātou tūlanga puna iei. O le si vaenga Samoa fo le o te fia whaasoi, ono le tūlanga le kalango mai tangata le, ia o le tele o mea o tātou atu, lewa na manao sa I le sui. Ia te le te tala no atu tūlanga puna iei sui au le tātou malo. O le aritala te malo na whai. O Samoa umasa o e kau, I oe, tāds moni. Ai I lātou sa tai mua, sa foe mua, pe sa to'o mua sa, ia I wafolau o Samoa. Nela ua maritemi nei, e awa na whai mo te whamanino atu so tātou tu. Langal tūlanga leo o ia sa I lele masiwanga lea. Wa Samoa o matua I le mau ase toa whilemu. Uma le leili sisi ngā fua manuia me uma. Uma le leili whamana tuina lea sosoi fua le fast. O ai leo kakova ai le loko leanga. Lea ki mai la tau ni. Uma le ai ma sisi o la ai lunga lea. A whai e me uma. Sa matua I mai tau ina. Le o fia tangata I o. Nana maui foi dalo. A te feala e runga manea. Koe feala e runga manea. Mane lafua. Lafua. Te feala e runga mane lafua. Ko vai le melawi. Wa sua o e kua. Wa le mawhai a sua. Langa mai no. Ia ko ia ase I koe sisi kasi fwale sua ngai mea. O le eva ka mamoi o le eva ka mamoi lea o mangi ai o whaftai. E le ia se tari o tātou toi tari atu tangata ia. Lea ngā o lātou o le tau tala mai a ti ngā man mawhatia o loto I le matau tia o se taimi mua lua. Le kuse le li leo o la ima moi lea. Whamai, fia I o la auruen mali e toa, tau pulea o se mea mua. O le whesiri, ngai e se mea tupu whape mua. Tālu le taita inga sa ilele, ngai se mea.
O mea ia o tupu mai temi nei. O tupu mai se a leanga o loo wha manu malu ai le atua le sa kapuai o koule o ai mamoi. Le sa tō o i e ko mai a soli lea. Awa ni muli lua e ko muli lua musifuru lima muli lua sifuru. Lea lau a o pei a ko hoku pei ngoko muli lua mai musifuru mai muli. Lea lau i wha manga mai. Ia o lea, paua lea. O vanga ma. Ioi, tau te tau ai nalanga. Whenga kāra kou e se. Leanga o lea tau te tau pe upe ma tā susuia. Tuna wale. Lea la whenga o whenga tā tangata nei. Na toi o se mai. Ua fia la tau lea. Ia ile maka susu le toina. Lea lau o na te rei loe sau tau wa. Lea te vai atu. Whai masi ti nā fwoi nile. O le aso le whātau wai ne Samoa le lanu. Tulanga lea o le AMPA alert, o le tulanga lea precautionary. O le lanu moli, o le taimi nei la mo Samoa ia o le lanu moli, o lo whaapea na whaafoe ma whaangaio iai ia tulanga o ana ngaluenga whaatino. O le tulanga lea o le AMPA. Ia fofo ia i tari whaalonga atu le mea ia tari ia o tau ia moli mamai ia o le lanu moli rau kako ia misi mai male talo falava Ricky Jones malo Ricky Jones misi mai male langu mul le tatu te fatino le lesa matua i yo lau lo ai sa mo mole leva yaso mole lava yaso aso mai ro male langu mori lale ia a ko le langu asiro makoi yo ia no matua nei vai ia pe tatu te para ti fodile ia le tulanga o le lanu pe whailonga lanu le mainga le tala sitinale ai awhai ia o lai mai e lona ia tantununga ia o lo whaafoe ai ia ngaluenga malo ia au teri whaalonga tua whape mahi ia whātaua ina le tatou langu moana langu miole whātaua ia mai ai la matanga ai pio le matawat ia so ia o le sila vaenga o te fia ataitele toi te pasa boa i le fono al palmenia. La tanto le tele no tele isi walanga o tele avaenga i o matu nei. Le foi fa le vaenga le sa la laua le tangata le o saineli. Ia le pelo fo sunga lau le male o koe mai al vaenga le. Sa o fa pea ai a ngaka inga. Sa o manatu ai o le a mae ai o fa pea. Au le ai vai a kusore le ile sia kamano ile ifaka kia inga ele malo ilisi Malielo finanga yo ile ilisi oye se soye ke pelo oye malielo finanga mele fa sa oya ole olo sa uno le sui olo sa mo to atoia va o puale o fata ngongo tan yao le tunu o puleo lo tele pelo eta tiel mota tu lepa e fai le tonu la ukurna ai umar fono nei fai nei tene lo le mingao lo le mafau fau tai tai malo awana e tof mele o fai atwai tele leva no male lo fantu at ai le fu stapu ele fu stapu e te la fopea le pure mafau fau la fai so le pure no la fo se pu fa pea o teruna tai tai no lafo. Te le ma fau fau. Le ma fau fau tai tai le tunu. Tata fai la se umar fono nei. I'm put you in position. E o fai atu. Se me vi fa sa o lo fion. Ele i fa ka kia inga ele malo ilisi. Ele fau le ka malo lea. Upuia. Ele fau ka malo upuia sa ngoa ele o sa ngoa mai lau le malieto. O langa lea muanga ngana na wha ngau mai ia. O loko lea ngā mare upoa lea. Lau so pe pelo a lea. La lai wha pe ia. E sau ma ngai e sau noa ngā la uden mani toa. Whai pea, leo tumuru fua. Lea la ua nei. Leo a whai lea. Leo a whai le komiti e iloina. Te whawhetai la fionga fōwitalai. Whawhetai wa mamao se tofa le agan mata upulea le o mal temilea o le lava ya nginga le tau fo le anga la fionga ni pali mia kankangi o le nguku ale ko inga le
leo ba fuai ngala la fisi mai le ia kulo mala lau upu mata ngai le atu ko vai la le alo le sika fa le ngale lau ma kwai e kwale an le ni leo ai mamoi e tau tala tangata pe o marosi ato to ai ka kala tangata le ko ya ko a koso le wikia kala ngo mai foi ka ke le nga oi la ko fi koso le wikia pe ia ngo foi aku ele fou ke malo le ala o ka ni o le ata pena i dor fenga malo o le ave tangata le ale o ia la to sa i lia le komiti le fa foi ina le sa i ni o tangata le male fisio ka ke le mong le o ia komiti la to te au i lia basa ili le no to bla wa over kile le mafafa ma o tala no atu pe Samoa il tulanga le anga loka tangata le Samoa wale wa to file mulu e loka lo ko inga le pero ma su wala fisio ka ke le kulo le te kama pikare o limo e kuro le fa mi pule ria ya la le wa tu wai ya fa su nga me ya le ba wa i nga oi male ave mala fa nga ku pela ku wai le me la wa ka ku la ka ya ku wai au sa ai e sa no ala o male to il ka mi foi le sa ko a fui au kasi le sa no mai la sa tala station to so e tau to sai to tono palme e lo to il palme ana ioe ia la aule male to le aso o le aso ale o mai lo male ma sai le ma tof palme e aga ia tu la to la ele va nga ala ofo e ele va nga la aule male to e to tele la va nga la aule male to wa tu le ala tu aga ia tu la aule male to wa umona ioe il va nga le wa aule fina nga lo ofo o le afa sanga o le fa tu le la fa pa o ia sa geli aga ia tu le la o le male to o ia tonu la le sa to sui le sa no mai ila na fa si un sa no ngala o ia na se fina ana io e la ila o le male to i fina ngalo ala wo fo mai la to nei ino ise vesi kimi o leva sui palmia o leva nga sui palmia la nga buo no nga ta opulea le foto sa no mai fe ngani palmia la nga ta gata le sai tonu i sai ile tau tua to so le sai tau tua la o yo fa no nga ni o ia le sai ile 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 o ia fo isa fa matala uma inga mele ana yo la ila uri la matanga pe yo leva ka ko le ko vai sai ni no yo kuide ya ma le ala o tato fa mo wina le wa sa ili komiti le wa ilo komiti ia winga le ba fau le komaro ia o te loa Samoa ia le liua aleni talo falava ioi o te tantonu ia o le nalta to mafta o le siva nga fa mole si fo ia mau hanse fa mole fa so tai mai si vai ma fo tau te fia fa so te foi fa mole mau han ia e fa talo fatu ia wo Ricky me fu talo John ma lo la fa te tele ia mes fo ia leti ai peli ma lo fa te tele still wait ia ma lo la le tu leti ai peli ma lo ia pena fe lo fa talo fatu ne tina matua pida asia ma lo mo se tua fa te tele lava ia de mafuta mani nei vai ngol tatu proclami pena fa ia tu le stato proclami ia ona ai ola fa o tu tatu proclami ia nei o vale lo fa nei ia shotina stasi fotina je mato e calisia le na mata tu le tatu proclami e tu mo moli tu ai ia le anganga le fa ma fa nanga ia te otina fili ta fe no mau ina ua le tinao le ainga watu la ia le pese ia ua le misio tawa ia ma lo lava fa te tele ma mai ia ko ka pese tai au masani ia la fa i watu fonta to pokalami ia i vale lo fa
ia i si tina ia fili tafea tu fini ia fili tafea mau valasi ia ni va o le tato proklami te fataro fat foi ia e flainga ia le polo le ula malo te vale malo le to fa mau le utanga lo loto ma se foi ia le to fa le fion foi ia tu noma tano mavin se ia malo ia after tele lava mo be o after foi ma ni tele ia wa e o tina sala fia i Samoa mo le tolo fa nga mo e se foi ia la venia le valasi ia ma se foi ia le tiara savea calling ia fa manu ia tu le tua ai la fa umatu tato proclame ia i foi se usas ia fa man ngalolo to ona lungo pera te failangi tato filoi tao tele se vai nga ia mo tato a fa mo tao ono lewa a so tai mai ia nisi foi mo tato mata tai ai au ni ngalo te tato fa le tiuru na ia repeng ia pe vili mai ia no fa so tai tu le mata wa tu fa manino le tu si de tai Samoa ia manu tleina fo fo on yes to fa so fo Samoa
Tawileo